Merhaba, ben Doktor Cüneyt Altunay, Özel Ege Şehir Hastanesi kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Bugün size horlama ve uyku apne hastalığında tedavi edici, tedaviye katkıda bulunan cerrahi yöntemlerden bahsedeceğim. Cerrahi yöntemlerde ana prensip tıkayıcı solunum problemlerini ortadan kaldırmak ve de yumuşak damaktaki gevşekliği çözmek, yani sıklaştırmaktır. Burun ile başlarsak, burundaki bir kemik eğriliği bizim uyku apnesi ve horlamasına neden olabilir, katkısı olabilir. Tabii şunu belirtmek isterim, genel kriter uygun hastaların uyku testi ve ekip çalışmasıyla uygun hastaların saptanmasıdır. Uygun hastaya uygun cerrahi yapılır. Burunda kemik eğrileri septoplasti dediğimiz burun eğriliğinin, kemik eğriliğinin iç hava pasajındaki kemik eğriliğinin düzeltilmesi ameliyatıdır. Konka dediğimiz konkaların şişliği, büyük olması, yani etlerin şişmesi radyo frekans cihazıyla hastanemizde de kullandığımız radyo frekans cihazı kullanılarak son derece basit bir girişimle küçültülür. Yine burun arkasında bir geniz eti, günümüzde endoskopik tanı yöntemleriyle artık erişkinlerde de çok sık tıkayıcı tarzda geniz etlerine rastlıyoruz. Geniz etinin alınması. Ağız boşluğuna girersek, ağız boşluğunda küçük dilde gerek yapısında büyüklük, gerek uzun olması, yine cerrahi yöntemle bunun kısaltılması, yeniden şekil verilmesi ameliyatlarıyla düzeltilebilmektedir. Bademcik eğer belli bir evresi varsa, yani volümü ağız boşluğunda belirgin bir halde ise mutlaka bademcikleri de alıyoruz. Burada bu ameliyatları birbirine aynı anda, aynı seansta bir arada da kullanabiliyoruz. Yumuşak damakta özellikle Özel Ege Şehir Hastanesi'nde bizim sık kullandığımız bir yöntemle anterior palatoplasti dediğimiz yumuşak damaktan küçük bir doku çıkararak burayı daha sıkı hale getirmek ve bu yumuşak damak arkasındaki hava pasajını genişletmek ile horlama ve uyku apnesine çözüm bulmaya çalışıyoruz. Bu ameliyat 45 dakika, 1 saat yan girişimleriyle beraber sürmektedir. Ve bu ameliyat sonrası diğer büyük horlama ve uyku apnesi girişimlerine göre daha az problem yaratmaktadır hastalarımız için. Biz bunu sık olarak kullanıyoruz. İleri teknikler gerek dil kökü, gerek boyunda askılama yöntemleri, çenenin, alt çenenin ileri doğru alınması daha özel vakalarda, seçilmiş vakalarda uygulanmaktadır. Bizim Özel Ege Şehir Hastanesi olarak genel prensibimiz mutlaka ekip çalışmasıyla uygun vakaları belirlemek, altın kriter olan, anahtar olan uyku testini bu hastalarımıza uygulamak ve cerrahi girişim gerektiren gruba ameliyatları uygulamaktır. Sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ederim.